Ranoj Pegu হায় হায়। হায় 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 হায়। জাতিক বিক্ৰী কৰা ৰণোজ পেগু go back. Go back, go back. অসম চৰকাৰ go back. Go back, go back. এই জুই জ্বলিছে। জ্বলিছে, জ্বলিব। অসম চৰকাৰ হুঁচিয়াৰ। হুঁচিয়াৰ, হুঁচিয়াৰ। Hello guys, welcome to my Miri Yok channel. Jok appíngém kumríksudung, to Mising réngam appíng aila dukwéi. To ngo sin aila dung, to guys, ngo silo anchingopé sé swimming pool kol tedla dung kato. So guys, silo swimming pool so kangkanopé morning morning pé gílen gelam ngo agom ako lupénam dung, to appíngé kinna dung. Appíngé kinna dung ngoluk Mising tani lé, Mising tani je mane ngoluk Ali Aye Lígang dém bondo dibo lage émna pura ngolukké protibad monam dém appíngé kinna dung. To odok bikhoy ko silo guys ajjok lupénam dung kapé émyémílo, ngolukké karon, ngolukom eta Mising jonojati hisapé ngolukom bondo papai ngoluk Ali Aye Lígang do, kapé émyémílo jikunu jatiye mane bondongém padung, kapila ngoluk jatit pamai. Ngolukké ménggésunam Bhuban sir bolo dung, odokké Ranoj sir bolo dung, odokké ngolukké Nobo Doley sir bolo dung, bulu okko mil dun. Sakkídéko ngoluk Mising tani protibad imo gelam nolu oko agerém nolu gerra dun nolu. Karon ajjoko jodi mittuk kana komílo nolu ajjoko jodi ngoluk ménggésunam hisapé nolu ngoluk Ali Aye Lígang dém bondo légang ngolum nolu protibad do ngolum pura alagém bipénam émpi gelam nolu supakpé ngoluk sakkídék jenam sém nolu yerung apamanam pé idung, kapila émyémílo ngolukké sé Mising tani kídídé sémpé je supak jel dung, lédupé je sémyang bottéyapé jongi andolon moyé émnam dém nolu ajjoko kinpé lagidak. Karon jodi Mising gelam ngoluk Mising bondo sém pamamílo ngoluk sémyang bottéyapé andolon moyé. To odok légapé nolu appíngé tatla dumílo ngoluk Ali Aye Lígang sém bondo sém bipé lagidak, karon 10khon dolung do ngolukké Mising tani kama, Mising dolung kama, karon ngolukké 10khon dolung do ngolum bondo bitomílo baki jati, baki dolung kídídok Mising tani kídídé ka biyekon, odokké sakori né kamané, odokké puor do ager gerné kamané, ba odokké jikunu office ager gerné kamané, émpila nolu jodi édémpé imapé 10khon dolung do bondongém imapé ngolukké gutei ngoluk Mising dolung okko okkol duji appírém mane ngoluk Mising jati dém mane ngolukké Ali Aye Lígang dém mane totally mane bondo dibo lage émna ngolu médak, karon nolu bondo dém aro biparuye, karon 10khon dolung do ngoluk bondo dém lagima, karon appíng dolung do ngolum bondongém bipai, karon ngolu Ali Aye Lígang dém ngolukké bottéron Mising lokké festival e, are festival dém ngolu appíngé manipai. Karon ngolu dolung lok duné kídíngéi manitom kaumai, dekko, mote mote lok duné tani kídídén mani lídakku, poli lídakku, enjoy lídakku, émpigel kapíyén. Bondo dém pama, sutiyém pama, office lok duné kídí, jikunu sakori né kídí, jikunu business né kídí, émpigel kapíyén mane, gíkuna somoi dém pama, émpila mane, ngo domong luparung dé nolum kumdanna lupadung, karon nolu ménggésunam hisapé ngolum Ali Aye Lígang do protibad dém ngolum pura jur ibotoi, aro ngolum bondo dém bimotoi, aro nolum ménggésudanna ludung, ménggésudanna kumla ludung, karon ngoluk Ali Aye Lígang do ngolum bondo dém biparuye aro nolu iborupai ngoluk Ali Aye Lígang bondo dok légang. To guys, édémong lugelam ngo silok video sém lopodung, karon video sém ngo actually odok légang ajjoko motunai, karon ngoluk imankhini ngo video sai asu YouTube-ot, mane ngoluk Ali Aye Lígang dok protibad choli ase, gutei jega jega lo ngolukké mane banner ém bomna jikunu mane ajengém jedung, édé ajeng dé supak mane ajjot jedung dolu dolu lo, kintu édém yang jodi ngolukké bondo pamamílo bottéyapé ajeng jepé édém nolu kinsula. To odok légang édé video dém bonai to, guys, bye bye, miss you, love you, Mising réngam urrai.